candle light vigil ibol nauva hung ho jouse nachung uva Jesu minin kipa thu kasei in, chule Delhi Kuki Inpi thalheng in jong kipa thu kahin sei in. Chukit jongle i Pathen u jong loupina ipe kit uvin ahi. Tuna hiche kin hin gonga dia KSO Delhi and NCR le Kuki Zo Women Forum Delhi amani chunga, organization teni chunga kipa thu sei kit uvin ahi. Hitobang ito u hi ipi jeh a ito u ham? Eimi ihi jeh uva ito u ahi ti hi igeldoh diu hintin, tunin Delhi a um hiutin, sah le lhang, sim le mal a um hiutin, Manipur phaicham a lut utin, hijongleu hen, hiche hi ito jing diu ahi ti pa chu ihet diu ahi. Anina kahin seinom chu, mihem kiti hi Pathen sem ahi. Injon hospun ahin seitan, gal le tol aum a hijongle, kitha kimat hijongle, Model Code of Conduct umin. Hiche toh kilhon chun, galpi aum a hitah jongle, Geneva Convention umin. Hichea surrender kibol ho chu, mi phatah a akhut lai a lelhah a kibol ho chu, ichan geiya kibol ham ti lekha sim hon jong hesoh kei uvin na. Chuche chu ahi. Abana isim nom kit, isei nom u chu hile, mihem hi koima apha chamkim pon, hoi jong akihoi chamkim deh pon ahi. Bible a imu hin, Bible jong isim soh kei diu katahsan in. Bible isim nauva khun, tuni chanin Satan toh Pathen ceasefire kai hon tai ti hepouvin ahi. Hiche bang chun hahsat genthei, hepna jat chom chom hi, chapang hen lang, nungah gollhang hen lang, nupi upa hijongle, ito jing jing diu ahi. Hichea kivendohna phapen chu ahile, Bible isim u ngaiuvin, chule iloipha paipha nei ngaiyin, inu ipa in thu maicham a sei ho geldoh jiu tin, abana jong thuhoi thupha a ihin guide thei diu ho, hiche jong chu kihen thim u te ti pa seinom hin tin, ache chung chun a iseinom u chu ahile, i society u kiti hi hoilai muna um jongleu hen, houlanga, houbunga member lah ding u, tahsa kiloikhomna jong, student hiuva hijongle, student organization khat penpen a membership ilah ding u. Hoilai mun chea um hijongleu hen, welfare kahepoi, Inpi kahepoi, chulai muna chu membership chei diuvin kahin temin. Ipi jeh inem tile, ihithei lai, ihat lai, ibol thei lai in, inop nop kisei in tin, inop nop kium jongle, akhonna hahsatna in toh phat ule, koiham iboipi diu chu, i insung mite, inam mite hiuvin ahi. Hijeh chun tunin jong ken hiche, the message is loud and clear, ajeh chu cha kisun ahitai. She lost her life at the altar of ethnicity. Ama chu Kuki chanu hilou hile, hiti banga hi na, moisi tah kibol lou ding ahi. Hijeh chun, injon jong, homage ipe tauvin, ken jong, lainatna kahin phongdoh in ahi. Insung mipite ho jong, akilainatpi in, thakhat ahi, ichanu u ahi, inaonu u ahi. Hijeh chun, mi jousen kilunghempi soh kei ahi. Hijeh chun, nangho seh seh thoh nei pouvin ahi. Tampin jong hung kithoh be nalai ding ahi. Hiche hi keima gel dan in, eiho hi Pathen in joh hin, in hoitup nom joh in kala in, hiche hi kouna ogin, koutupna ogin, kisuhtupna ogin, inam sung uva dinga hi hung ding hinte, thilsoh hinte, ti pa hi hesoh kei ute. Abana in seinom kit u chu ahile, tunin, injo chun insung langa konin, isopipa uvin ahin seitai. Nampin ipi ham khat ibol theina pipen u chu, athu hi eihon in sei diu ahiuvin. Hoiya iti sei diu ham tile, ahithei dinga hile, Phai nikho mega rally a dinga hi review meeting inei diu ahin, memorandum boipi ho loi jong chu aman isopi nu thu hi natsah jep leu chun ti chu temna le hetsahna Delhi mipi thalang le nampi thalang a kahin tep ahi. Chujongle kipa umin, tuna dinga kin gona hung pang ho, adeh in message, condolence message in lahpeh diu Reverend Hencha ahin, chule kipatna taona in neipeh u Pi Linthang ahin, KSO President um hih jongle chulai a executive team ahin, KZ executive team ahin, angailu a mipi ho, hung ho jouse, tuni nikho in ibol thei pipen u thil dang umpon, Bible chang khat na ana kitilkhou jong tin. 2 Corinthians bung 15 chang 54 na chu. Hijeh chun, suhling hoilouvin um in lang, gunchu tah in Pakai natong un, natoh gimnau chu mohseh ahipoi, ti chu hi tin. Abana jong, Philippi bung 4 chang 8 na khu, imacha lungkhamna nei hih hel un. Ahin, taona thum jouseu chu, taona toh toh hon hetsah un, na, kipa chu hejing kei utin, hiche chu ihin seinom u ahin tin. Phat hi minute 7 le 10 kikah dinga kahin hetsah ahin. Ahile kipa umin, KSO ti ho le KZ ho chunga kipa thu kahin seijin, nahon jong nathilpha bol u Pathen in mohseh in koi pon tin, chujongle chulai a angailua hung khom ho jouse, ithilpha bolnau Pakai in mohseh in koi ponte. Nikho khat le, hahsa lheh jongle, anom anunga kisa, ahiloule tunin hiche mite kahi, hiche, hiche, hiche ti jongle, nikhat tengle Pathen in jona gal, jona pon la in dopsang diu chu ingah jing uvin, Pathen in jong eima pui jing nauvinte ti chu kinem lel poute. Kakipah e, ngailut tah a phat neipe u chu ken hichan in chai tang kate.